Jottono lamsogo Thansani news channel nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno. Haino hai norokni bagwi update, haiya khe ba latest news, tini je Killa RD block under o je Parai Kwpla para o kaisa patimung wngmani, nokhla o twi lukha hwnkhe thwi pao hwnwi sajakmani kok, abo belaino tatal wngwi thangkha. Tamani hwnmale chwng srai srai khe sai mankha Prem Jamatia ni khuktwi, haiya khe boni proof bo tongo, chwng nailainai last o. Haini bagwi Thansani news channel nai tongnai rangchakni takhuk tei bukhuk songno ang ma sakhlaijago. Abo kuno no kirijaknai wngya, hoirani wngnai, wngjaknai wngya. Abo a berang tongphuru bithi romani medicine se boni nokhla o kisa kwlaiwi thangmani bisingtwi o family ni bukhukjwk mwkhang suphuru bo siliyani bagwi twi kwlaikha, haini bagwi abo thwi hai khe nukjak thangkha, haini bagwi jotto rangchakni takhuk tei bukhuk songno o video no jaga jaga sogwi thung hwnwi share khaidi hwnwi koijago, tamani hwnmale chini takhuk bukhuk song tei hoirani wngya jar. Jottono phaidi proof soho chwng nailai phinai. Tini Barai Kwpla kami o nokhla o twi lukhe thwi phai phimani karon twma bo, omo twma bo naibaidi. Omo kheno potassium permanganate. Omo khe nwng bises khai chwng omo rogo nini a biyana rogo ba twi kwchwng wngya o twi kwchwng khaini bo hai rogo besi chwng bebohar khaio le potassium permanganate. Hwnkhe omoni sam, omoni colour hwnkhe no twi nangkhe bo hwnkhe no mui fry bwthai kongmo colour khe phai. Le, ang norok phunuk bai ni tabo. Bai khe phai. Le. Omo ang tak lukhlai rwnai hao. Le, le. Ha? Social media roi marnai ha bui bibran tong tongbaila. Mwtai rok hai soino thwi phai tong. Omo kisa kadul rw phika di, je khe. Kadul, kadul. Halo se khaima ble, halo khe poriskar. Emkhe no, o khoroksa siliga tini ban giri bini ama jaga o potassium permanganate ban rok phaila hang bo, o a ni bangwi. Hwnkhe bo nokphang rok siliya, mwkhang suphuru twi. Mwkhang suphuru twi kwlai la hang khe ba oro, oro bo tong siliya ba colour nukha la hang khe ba lute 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 lui thang hang khe ba hai thung. Mong thang ha. Hwnkhe je kwlaima jaga khe kwbangma phaila hwnkhe aro hwnkhe colour kakliya. Bwlai tabuk norok phunuknai. Omono tabuk twi hwnkhe bahai colour phai. Bwlai. Hai colour phai bwlai. Omo, omo hwnkhe no potassium permanganate. Omo hwnkhe chwng a biyang raka phapro use khai. Bwlai. Omo nokhla twi phaila hwnkhe phaiya naibai sidi. Le colour. Le, le. Twi nang hai khe omo colour hai wng pai. Le. Omo se nokhla, nokhla thwi phai hwn tini wng lai Barai Kwpla kami o.